Kałaszników to oczywiście o wiele lepszy. No pewnie, bo to był nowszy, bo mówi 49 rok produkcji. Który? 49. A, 30 nabojów. 7,62. Uniwersalna. Ten jest ten tutaj, to izraelski. Nie, to jest rak polski, a takie mają, tacy Żydzi mieli też. Amerykański soldat, niemiecki. Russland. Dobra, idziemy, bo będziemy musieli maseczki włożyć. Czemu? No jak czemu? Nie pisało tam nigdzie. No, nie pisało. To musi pisać? Pewnie. Ja pewnie. Ale maseczki wziąłem. To jest samochód. Ja mam maseczkę, sobie 3 nawet, jakby ktoś chciał. Ty? Ty, ten karower, ty. Jo? No pewnie. Z podziemia? No ten.